Atu hi a si chuli chuhrawlnak he kong he aa pehtlai mi si ca khan tangmi tangka a tu i va coih khi tah a sual maw? Ban i chiah zong ah tangka cu a karh ko caah biakam thar ah biakam hlun ah tangka tu kong he pehtlai in Baibal ning tein a kan cawnpiakmi na vun kan chim kho hnga maw? Tangka tu hi Laimi nih an fian lomi thil pakhat tak si. I Laimi nih an ruahmi cu phaisa tu hi a sual tiin nihin ni a tlangpi ah an i cawnpiak. Sinain Baibal ca nih mi kha phaisa karh va la hna hlah tiah a ti. Va la hna hlah tiah timi kha na lak i phaisa tu va lak le a karh i cheuhra cheukhat va pek tiang hmanh kha khi phaisa thurhnawm ah khan an ruah. An rak hngalh lomi cu a contact an rak hngalh lo caah a si. Biakam Hlun i phaisa an rak i coih ah hin nihin phaisa coih he ai lo lo. Biakam Hlun i phaisa cawimi cu misifak nih hin tamai biafang ka hman cun mepain sanit lio in a rami ka si. Vawlei a ngeimi mirum khuasa kho deuhmi kha misifak nih lo a ngeih lo rianṭuan a ngeih lo tikah phaisa va cawi. A tu na lak tikah a tu a pe kho lo donghnak ah a caw a na a lei a minung tiang kha sal rak tlaih si. Annih lio phaisa an rak i cawimi hi misifak nih mirum a va cawimi khi si. Makhat nan van philh lo ding ah ka duhmi maka kha phaisa tu kong na zoh fate misifak nih tathe kha phaisa a cawimi kha na unau Israel miphun nan si caah a tu na lak awk si lo ti khi si. Asinain nihin i phaisa tu a tam deuh hi mirum nih misifak nih mirum an cawi khi si loin misifak tu nih khan mirum kha an phaisa an va hmantermi hna khi si. Zeidai lo te cun khualei pakhat nih ting 50 a ngeih tikah mah kha ting 50 kha hmannak a thiam lo. Ban a chiah le tu a tlawm tuk. Ting 50 kha a kuang chung a chiah si le a karh ti lo phaisa cu kuang chung chia phung si lo ca zei kan ti hnga ka ting 50 te hi rak ka hman piak law a tu te ka pe la a sullam cu dawr nan tuahnak ah hin share ka ṭheh ve ti khin ai khat. Cucaah cun mi hi Laitlang i mirum mi hna misifak nih phaisa an coihmi hna khi le ban system hi ai khat bak te si. Tahchunhnak ah tu CB ban na timi hi Tayawin tiah na ruahmi CB ban, Tawngzalat ban na ti zongah, LRD ban na ti zongah Kawlram i public ah ban paohpaoh hnulei ah hin tathe an um. Makha tathe nih khan phaisa na chiahmi kha sipuai tuahnak an hman i mah cucun atu hi kan tuahmi kha si. Amah belte phaisa nih na coihmi tu kha acozah nih khan a ti hmanh an tioh hna tu khi si ti kha chim ka duh i nangmah nih ka phaisa hman awk ka thiam lo a tlawm tuk i rak ka hman piak ve. Biadang ka chim si cun Mizoram ah caw na hruai i tingkul te ka ngei i ka tingkul te hin caw va ka hruai piak chih ve kan ti he khin Laitlang phaisa caw hi a tam deuh cu ai khat ti kha chim ka duhmi si. Amah balte Khrihfa unau lak chung i phaisa kan i cawi tikah tahchunhnak ah ka unau pakhat khat nih sizung kal a duh maw, eidinnak eidin a herh maw, a rethei maw, khuasak tintuknak a herh bak a si ahcun ting thum ting li ting ah a ka cawimi kha zeitik hmanh ah a tu ka lak awk si lo. Ti kha hmailei ah nan philh lo ding ah ka duh. Maka tu kong na vun hal kha kai lawm taktak si. Hmun tampi ka chim nain phaisa tu cu a timi kha minung tampi Bible nan lak tikah a contact zei lio caan ah zei tapung san dah an i coih ti kha na zoh chih lo si si ahcun thil hi balain chim a rak foi te ti kha chim ka duh mi si.